leiki fyrst að átt að skrifa? Hósi á Þá er ég að kasta eitthvað kúl. Nei. Var þetta ekki svolítið kúl? Svona 18 triple 19 double.
byrja 10:30 þá þurfum við bara að koma með þessa tilkynningu sko.
við erum alveg búin að kasta svolítið á það að það sér ekki á því. Alveg dúna mjúkt. Þetta spjall, já það er mjög þægilegt. Það skorar þarna mikið á. Já, 121, þetta spjallið er. Já, 15 eða svona. Það er svona flott við víðin, sko. Síminn er að slökta við okkur saman. Hvað hefur þetta? Ég glemdi því það. Ég er silent allavega. Ég er alltaf með silent. Þetta aðalmótið. Þetta er Íslandsmeistarinn. Já. Íslandsmeistari í ungmenna. Já. Það er yngsti keppni. Er það svona? Já. Svolítið fyndin myndin það sem þú varst fyrir með skjaldið að passa þig á kóðinu, það var heldur góð. Næsta mynd á undan, eftir því, þá er ég komin upp með hljóðan brosa. Þannig að hann bara, já, ekki fyrir það. Ég er svona að reyna, ég vil komast út ef ég fyrir út af þetta. Það þarf að vera takkar á þessu. Æjæjæj. Og var alveg með andlitið framan í. Ekki við að segja eitthvað. Bara eitthvað dútið eða? Nei, ég veit hvernig þetta er sko. Og var það alveg eftir að hann var svo hefur þessu vita að gæra. Það var hræðilegt. Sæstu sástu hann sem ekki handballa. Nei, ég fór að horfa á hann heim. En hann var í gangi, þannig að maður heyrði alveg hvað gerðist. Það var bara svona. Já. Allan tíma. Það vantaði 8 leikmenn sem eru svona leikjahestir. Bara góðum við. Já. Halló. Það eru 6 inn á það, 7 sko. Það eru frábært. Ég var búinn að afskrifa hann leik þegar maður var svona yfir daginn sko, ég eitthvað, nenni maður að horfa á Og þetta. var hann bara afskriðast annað líka, þá átti það 6 og svo það Janus og Víkon fyrir og Já. svo svona í æg. Á móti Frökkum sko, Ólympíumeistar, Hvað vantar hann að gefa frökkum? Já, bara hann man ekki hvað margir spila. Hann hvað heitir frægingur, Karabasi eða eitthvað. Já. Það gæti ekki flauta. Það er líka, þessi strákar ekkert eitthvað. Þeir eru líka. Já, en þeir eru samt, þú veist, þeir líti ekki eitthvað móla kjöld þegar út, sko. Þeir eru rosalega Gerðsir, þessi óvarana. Já. Salegur. Svo er það greinlega. En ég vil meina bara að vörnin og markmaðurinn hafi unnið þetta, þú veist, þeir eru bara fínir í sól, en vörnin vann þetta. Nú er næstu leikir svo mikið hættilegri. Það eru líka sem að teljum að geta út. Já, það er náttúrulega. Það eru aldrei góðir. Og byrjar að lappa í seinslu. Hann tekur þetta fyrstu 2, síðan bara byrjar að kasta hérna. Hún fer aldrei. Nei. Það er rosalega með Sigurður. Hann reyfir okkifót. Nei. Í seinslu.
ákastað og ég horf frá niður, sko. Ég þarf ekki að horfa frá því. Já, þeir eru truggaldur. Það var alltaf að reyna sér síðust. Best of 7. Já. Já, ég held að þetta myndi trufla mig. Já, ég er ekki að tala um þetta. Já, kassan. Já. Ég fæ mér þetta spjall næst. Sjöðu, við erum að, þú veist, það er búið að vera kastað í allan, þú veist, sína opnaði. Þú sérði ekki neitt, bara fyrir utan spjallið sérðu. Þetta er bara eitthvað. Já, ég bara... Hvernig spjallið þetta með heima? Ég er með Unicorn núna. Og ég veist Vimmo-spjallið mjög góð. Unicorn-spjallið mjög góð. Svo er ég að fá búspjall. Já, ég hef kastað á búspjall. Svo er þetta bara... Svo hefur bara lent Vimmo-spjallið sem mögulegt. Já, ég held að þetta sé svolítið... Það er bara dótt. Já, það eru málsvöld. Já. Síðan það er þetta kasta á þetta spjöldin sem er bara hendingin alltaf. Ég veit ekki hendingum að fyrir. Ég held að heima það í 2-3 ár. En sko ég er með Unicorn-spjall í byggjum og hún var að 2060 ár. Þá eru lengur góður út. Þau eru alltaf að sé leiki líka eftir Simon Whitlow. Já, það er þá mennir að vera sengið. Það er náttúrulega í Bretlandi. Og við kemur hluta af tíma og fólk eru meginn og það. Ég vil það ekki býta. En eru PTC gæðið með borgar? Við talum um Nei, það? Já. Bara what does you have? það er það ekki með 50 ár. Sorry. Það er kostið meira. Já, sjálfsög. Og ef þú verður með þitt frá alltaf hérna, þá er það ekki. Já. Það er ekkert spjall sem er volið það mjög. Síðan það er alveg mál PTC sem að það er eitthvað með rifflið og 8 og það er bara alveg skellilega illa finnst mér. Svo erum við líka aftur fyrir á því, svo erum við rosalega fá hlutlaus í umræðinu. Þú veist, stakpar sem spilum, þeir eru svolítið eitthvað sem það hefur líka áhrif að það ég var alltaf með og svo er þetta sjá það Svo þessi nógu-spjöld þarna. Og svo þú ferð að skoða hérna reviews. Sport. Stöðluminn. Ég tala við sá sem að selja þetta ekki. Ég segi þetta bara. Fjölskylda mín á Heklusögunni í Hafnarfirði.
við byrjuðum þannig að við vorum bara að taka, þú veist, dekka alls staðar, bara, þú veist, við vorum ekki að flytja inn sjálfur, við vorum á Sólningu eða Bílabúðbenna eða whatever. Svo sáum við bara hvað var að koma best út af. Við vorum með bílaleigubíla, skráðum við kílómetraflutta, hvað kom bara út? Hancock, fyrir peningin erum Hancock, sért með missili. Já. Alls ekkert best. Já. Þetta var saman með vinnu og bæði skipti síðan og svo var til það. Svo er þetta bara huglægt mat í sjálf sem hvað finnst þér það? Þetta er rosalega mikið sig. Já, ég gef alltaf ráð fyrir að halda Sko, sérstaklega eins og þegar maður fyrir í joke-mótin í Hafnarfirði. Já, það er mér. Þegar maður byrjar að spila, ef sengurinn til að byrja með það að skára, en ef þú spila 3 leiki og þarf síðan að byrja eins og líka þar í webcam-mótum stundum. Ég get alveg að þóla það að menn séu kannski aðeins að fá sig um það og bara mæta á línu þá að það línu. Það er ekki að bara gera mæta.
daginn, afsætti gleðina. Þá ættu allir leikir vera komnir á allar spjaldtökurnar og heldur að gangið og skugga að það sé rétt. Við törum eftir þetta riðla plani. Við sjáum þetta leik nr. 2 og 3. Við spilum þetta 3 leiki í einum. Og þá sem sviga það er sem skrifa. Við gætum þurft að íta á rauðatakkarna check for more matches í spjaldurunum. En við spilum sem sagt fyrstu 3 spilum við besta 7. Við sjáum að alla reglurnar eru á riðlablaðinu. Við köstum upp á hver byrjar fyrsta leik. Og í spjaldtökunni er eitthvað sem heitir coin toss. Og þið ákveðið hvort þið viljið heads or tails og skrifa nýttir coin toss og það sem kemur upp sá að þið byrjar fyrsta leik. Ef við förum í 8 leik, þá er búna. Sá sem að byrjar í leikinn, hann byrjar að búna. Og það er bara sá sem er nær búninu, vinnur og byrjar á 8 leikinu. Ef við erum ekki búin að klára legg eftir 45 pílur eða 15 umferðir, þá er einnig búna. Við sjáum það á spjaldtökunni í miðjunni, þessi er umferðir, nú er gafleg. Þannig að það eru 15 umferðir. Tíma áætlunin er alltaf löngu sprungin. Þannig að við höldum bara fyrst á böðunum, fylgjum með okkar riðlum og spilum hérna vel, sínum mótgrænum virðingu í kvíðuna og það er bara vatn á keppnisvæði. Ég er í mótstjórn, Björns er í mótstjórn, Ási er í mótstjórn, Ásgrímur Harðarvaða. Ási er alltaf hann er að Ási. Við reiknum með hálftíma í leik, þannig að ef fyrstu leikir eru bara að byrja núna og ættu næstu leikir að byrja eftir 8 tíma. Það var bara game on og gangi ykkur vel.
Tips. Þá byrja Ég bara. búlaði átta. Já, bara. Búlaði hóta. Er það ekki? Ég held að það. Sagði það ekki. Ég held það. Já, já.
Þú ætlar að koma bakka. Þetta er svona, ekki þetta stóla á þetta. Akkurat það.
Helli sem á milli leik. 1:30, já. Þrjú korter. Taka 9 pílur og svo. Já.
Mótaðu eigin framtíð með söfnunarlíftryggingu Novis. Lífeyrissparnaður, sjúkdómatrygging, örorkutrygging og líftrygging. Allt í einum pakka fyrir alla fjölskylduna. Novis. Tryggðu framtíðina.
Piltar. Ég tengur sagt ykkur í gammalmenni að skrifa það. Erum við eiginlega tilbúinir að taka 6 bílur eða? Kontos og 6 bílur, svo finnir kontos. Já. Þetta hérna, vilja... Já, þetta bílur. Hvor vilt þú velja þá? Það er þetta undan? Já, ég skal velja það. Já, býtu bara ekki voru á ítar og býtu ekki kontos. Já, svolítið. Býtu Kristján, græna. Continue. Og svo 500 og ég skal... Hei! Takk. Takk, hérna. Ég vissi ég myndi geta að geta þetta. Ég tók það. Hörru, ég er hett. Hett hérna. Og það komi. Og 6 bílur. Já, 6 bílur. Já, ég byrju byrju. Hérna. 6 bílur og svo byrju við. 6 bílur.
Ég held að það sé vettur. Er ekki 6? Hvernig er það 6? Ég sá þetta meina og búin að segja það er. Nú erum við með 60.
til.
6 bílir. Came off. Með 16 og 9.
7. 7.
fyrir 7 eftir.
fyrir viljan. Það er auka vatnsglas ef við getum þetta. Gert í þessu, hvað líka flesta fyrir. Draugarinn átt að fór út að reykja. Hann er alltaf dómari, hann getur ekki kallað leikinn af henni kemur. Við vissum að það fær að reykja, sko. Fljóttur að sjúga deildileiksins. Hann veit að hann áskil. Já, hann var bara, ég sagði hann, spurði mig, ég sagði þú, ég veit mér ekki það, þú veit þér það. Það kemur alltaf að fljóta.
að blási leikin af með jafnfylgu, þú veist að skrifa hann í kemur. Til ég að velja 6 bílur og bílum svo? Já. Og ég að velja. Já. Við finnum. Nú segi ég heads. Heads. Tails. Held ég 6 bílum. 6 bílur. Byrjar, gangi ykkur vel. Come on.
var í stóra hættu hérna. Ekki 280? Í 5. Ja.
33. Leggur. Skytja.
fullskipt. Ég var að grínast þegar
80.
Mótaðu eigin framtíð með söfnunarlíftryggingu Novís. Lífeyrissparnaður, sjúkdómatrygging, örorkutrygging og líftrygging. Allt í einum pakka fyrir alla fjölskylduna. Novís. Tryggðu framtíðina. Það er verið meiri lýsing á sviði. Þetta meina, þú veist, Það er svolítið dögt. Þetta spilaði mig. Já. Spjaldlýsingin er alveg geggjuð. Já, hún er fín. Allt annars. Hvað fórum við? Já. Ég er bara ekki búið að líða þig. Hvað er það? Manni finnst það að kasta bílinu eðlilega, eins og þess að það er vissi. Ekki slagur. Mætti slaka á þeim. Já. Yes, sir. Spila ég sæsur.
6 miljoner. 6 miljoner þá myndir ég bara.
skal vera góður. Velja bara á 6 bílum og bílum svo. Þú velur svo þetta eftir saman. 6 bílum.
Grísholt, Bakka Mikos. Já, þetta er skilið, sko. Vantar millifötir. Já, þetta er skilið. Nú er komið í hann.
ekki frammi, hinn var rétt að enda. Já, hann er aðeins í synkun á skjánum. Já, það er svona. Það var ekki það að ég var að slösa, sko. Ég var bara að bíða eftir að leikurinn kláraðist. Þannig að hann var alveg rólegur. Ég var alveg salla rólegum. Þá er það hérna. Ástæður, þú mútt velja, og ég velja það. Alveg sem að. Ég hets. Ok. Þá er það. Björn Steinar byrjar. Þú byrjar 6 pílur. Já, ég tek svo 6 pílur. Þeir eru æfingar? Já, það er. 3 viðbót á mann? Já, á mig. Já, á fólk. Ástæður tekur svo 3 ára. Já. Ég er alveg með það. Game.
180? Nej, jag tror inte. Ja, på. Ja, det är en vanlig fråga. På, vad gör det då? Samma? Det var det här. Jag sa det alltså. Torskå? Är det skitlar?
180? Nei, 150, það var Það kom alveg nokkuð fyrir þannig að bara, það er ekki viss. Nei, ég sé ekki alltaf Nei, ég veit það, þannig að hinum Stundu, náttúrulega ég er hálfblindur og svo skikki líka á stundum. Já, ég höfð veginn til þess að sjá upp. Takk fyrir bara að fá að skrifa þetta.
Tails, við ekki byrja það bara? Ok. Það er Tails og hvað vil ég taka marga bíl? 6 og svo byrja það. Já, það er bara 6. Ég vissi það bara að það er kannski.
Ég
TFR, þeir eru með þetta. Já. Ég held að það er aðeins niður, en ég er ekkert að stressa. Já, náttúrulega. Nú, akkur vissi það. Það er bara sér að ég vissi það svo. Hvað mættir þú bara að velja? Hets. Hets. 6-4.
Má ég standa? Já, sjálfsögðu. Ég er bara búinn að svita svo mikið. Þitt valið. Ekki ásnúna aðeins. Kasta og taka 6 eða vitið kasta meira? Ég er bara út á fólk sem ég er. Ég vil bara að geta hvað. Ég er tóttur svo. Þú ert að vinna hens. Hens. Og mér er nú. Já, 6 mínútur hérna.
var mikið að við hittu þrjá.
Snæ. Við erum miklu herðari hérna Everett heldur en First Night. Það var það sem ég gátt tekið út. Já. Jesus man. Ég fór á smá.
Manchester í Vesturland. Já, sem mokkar. Já, það. Viljið þið kasta? Það fyrst að velja, svo kastu 6. Heads. Já. Það er fjössi. Ég 6 og svo bara gema. Hann heitir það Foppa. Ég vil ekki fara mikið nær. Það er ekki að segja það með það. Ég sagði það spekla. Game on.
Já, sorry.
með þetta. Byrjar því að ég byrjar líka að spila með líka. Já, ég veit.
I've got this thing on.
Það sem við vorum að spá í, hvað ef eins og frammi, þessi grákubbana sem eru það, þeir eru líkt til það, hvað ef við notum hann grákubbana eða bara svona jafn, sem væri þá eins og hér, einu hálftóma, sem væri bara, en þetta er þá óvinni lágt, en sem sagt, það væri bara, ef þetta væri nákvæmlega svona, einu hálftóma, að því þetta fer með teinum niður í, það skiptir í sjálf sér einhvern veginn máli þegar það hefði upp og stíið yfir það og látið þau fara að góða. Það getur fyrir okkur í framkvæmd, ef við erum að koma með mótið mitt núrist og mikið inn og dögum mótið, þá framkvæmdur miklu öðru frá okkur. Gæti það átt þessar okkir ef maður vildu í Íslandsmótið eða eitthvað svoleiðis, eitthvað spes eða greiða fram, þá kannski væri við ekki alltaf að setja það fram með taka. Fólkir að harður á sviðið. Nú er það spilandi. Já. Fyrirgefið? Við erum að fara að byrja spila núna. Ekki. Er þið síðustu leikur? Þetta er síðustu leikir. Fyrirgefið? Ég bara hélt að verða leikir. Ekki má. Ég hef aldrei farið að tala við ykkur sem verður við leikir. Ekki stress. Það tröflaði með ekki þetta? Nei, ég held að verða leikir. Þá veljum við Þorgeir, Þunnundur, Skott, Tails, já. Við dramsið þessu, út alltaf að byggja mann. 3 eða 6 úr 6 bílur. 6 bílur.
ekki 15? 15 gerðir. Er þetta ekki lengur lína? Tuttugu eftir. 24 eftir.
Það er rétt manna.
52. Er þetta búinn? Já. Svona gera þetta sveitin. Þokkari. Hvað tókst út þarna verða því séð? 109. 97, 12.